ntimwishushanye n'ukwifuza kwanyu kwa kera ko mu gihe c'ukutamenya kwanyu. Ndasubiramo, mumere nk'abana bagamburuka, ntimwishushanye n'ukwifuza kwanyu kwa kera ko mu gihe c'ukutamenya kwanyu. Haleluya. Ngo mumere nk'abana. Haleluya. Haleluya. Mumere nk'abana bagamburuka, ntimwishushanye n'ukwifuza kwanyu kwa kera ko mu gihe c'ukutamenya kwanyu. Haleluya. Hari ibihe twabayemo tutarakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu, tutaraba abakristo. Haleluya. Ivyo bihe twarabibayemo, twivayanga mu vyaha, dukora ibintu kubera yuko twari mu kutamenya. Haleluya. Ariko igihe twavuye mu mwiza twinjira mu bwiza bw'Imana, twinjira mu bwami bw'Imana, tuba abana b'Imana, turigishwa, twabaye mu kumenya. Haleluya. Tumenye ico Kristo Yesu yakoze igorigota ku musaraba, ko yaje kuducungura. Haleluya. Turakizwa, tuba abana b'Imana. Haleluya. Tumaze kuba abana b'Imana, uva twarahindutse, tuva mu ngeso mbi twinjira mu bwami bw'Imana, tuba abana b'Imana. Ariko jambo ry'Imana ratubwiye ngo ntitukishushanye. Igihe dutakaza ishusho y'Imana, nigihe dushaka kwambara yandi mashusho. Mu gihe twishushanyije, tuba dutakaje ishusho y'Imana. Bene data, mureke tugumane ishusho y'Imana. Haleluya. Haleluya. Tugumane ishusho y'Imana, niho duhimbara Imana. Ariko igihe cyose twishushanyije, tukishushanya n'ivyisi, tukagendera mu nzira zidahimbara Imana, tugakora ibidahimbara Imana, dusubiye mu mwiza. Haleluya. Dusubiye iyo twavuye, twambaye ayandi mashusho. Haleluya. Mwene data, irinde kwambara iyindi shusho. Komeza kwambara ishusho y'Imana, komeza kugororokera Imana, komeza guhimbara Imana, komeza kugiranira ubusabane n'Imana, kuko niyo wishushanya ukambara yandi mashusho, uzoba utakaje ishusho y'Imana, uzoba utakaje ubwiza bw'Imana, uzoba uhinduye ikibanza. Haleluya. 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 Hari ahantu Imana yadushize, aho hantu Imana yadushize niho ishaka ko idusanga, niho ishaka ko tuguma. Haleluya. Ikibanza Imana yadushizemo nici turondereramo. Ariko igihe twahindukiye tukava mu kibanza Imana yadushizemo, tukava mu gakiza, tukinjira mu vyaha, tukishushanya n'abisi, tuba dutakaje ishusho y'Imana. Haleluya. Haleluya. Bene data, nivyo ivyisi biraryoshe. Haleluya. Ariko mu gihe twavyiyambuye, nitwari twarabibayemo, ntitwabihevye tubibona. Haleluya. Kubera umuhamagaro waje muri twebwe, turavuga ngo turagiye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, turahinduye. Yesu yaduhaye identite yiwe. Haleluya. Yesu yaduhaye identite yiwe, ashaka ko dusa nawe. Nimba twarafashe identite y'abana b'Imana, mureke tugumane identite y'abana b'Imana, tureke guhindura identite. Haleluya. Haleluya. Tureke guhindura identite. Twahawe identite y'abana b'Imana. Yesu nico camuzanye kugira ngo aduhindurire identite, kugira ngo aduhe identite yiwe, kugira ngo aduhe akaranga kiwe, duse na Yesu, tumere nka Yesu, tugende nka Yesu, tuvuge nka Yesu. Haleluya. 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 Yesu arashaka duse nawe, tuvuge nkawe, tugende nkawe, twiyumvire nkawe, kuko Bibiliya yatubwira ngo tugere ikirenge mu ca Yesu. Haleluya. Haleluya. Tugere ikirenge mu ca Yesu. Bene data, naco vyo tumarira nubwo bo twatura kumugisha, ariko muri twebwe atagakiza karimo, nubwo bo twatura kwibiki. Mbega bene data, ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo turondere ubwami bw'Imana, ibisigaye n'inyongera. Umushumba wacu aza kutwatura kwa amajambo, ariko dutegura imitima yacu. Haleluya. Haleluya. Dutegura imitima yacu duse na Yesu. Haleluya. Yesu nashimwe. Ngo nitukishushanye n'ivy'iki gihe. Iki gihe kiraturembeje bene data.
turiko turishushanya, abana b'Imana turiko turishushanya, abana b'Imana turiko turatakaza identite ya Yesu. Kubera iki? Ivyo turiko turagenderamo, tukagenda nk'uko abisi bagenda, tukifata nk'uko abisi bagenda, turiko dutakaza identite ya Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe cyane. Mwene data, komeza kugumana ishusho ya Yesu, komeza kwegera uwo mwami kugira ngo use nawe, komeza kwagera Yesu kugira ngo use nawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Muri iki gihe hari ibintu twihaye ngo agakiza modere, ngo agakiza modere, ngo ubutiri mu gakiza modere, ngo uracazana ngo ibintu vya kera, ngo ubutiri mu gakiza modere. Agakiza, hari agakiza ka kera n'agakiza ku. Haleluya. Agakiza si kamwe, ahubwo ni twebwe turiko turatakaza identite, tugaca tuvuga ngo turi mu gakiza kari modere, ariko n'agakiza kari modere gahari. Dushishikare gusa na Yesu, abana b'Imana dushishikare gusa na Yesu. Haleluya, dushishikare gusa na Yesu. Igihe kiratwegereje, igihe cyo kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo kuriko kuregereza. Ahaza gutora umugeni, niyo yasanga warishushanije, niyo yasanga warivanze, azogusiga. Haleluya. Ariko ko ibihe bitwegereza, natwe dushishikare gusenga, dushishikare kurondera Imana, dushishikare kurondera ishusho y'Imana, biguma vyoroha, dushishikare gusa na Yesu. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahabwa icubahiro. Dushaka gusa na Yesu, dukeneye gusa na Yesu. Yesu aragomba ko dusa nawe. Haleluya. Ndakubwira mwene data, reka ikibanza Yesu yagushizemo abaricugumamo, reka uhagararaho. Umuririmbyi yaririmbye avuga ngo nzohagarara ku munara. Haleluya, nzohagarara ku munara. Komeza guhagarara ku munara, komeza guhagarara aho Yesu akugomba. Reka kwivanga, reka kwishushanya, reka kugenda uko Imana itagomba, reka kugenda uko Imana itagushaka kugenda, ahubwo uko umunsi igenda, uko buca uko bwira, rondera gusa na Yesu. Amen, amen, haleluya. Rondera gusa na Yesu mwene data. Amen. Iki gihe nivyo kiragoye, n'igihe kitoroshe, ariko birashoboka hamwe na Yesu, birashoboka hamwe n'Imana. Imana, Paulo yavuze ngo shobozwa na Kristo umpa inkomezi. Senga Imana, dusenga Imana duhe inkomezi kugira ngo dushishikare gusa nayo, dushishikare gusa na Yesu. Haleluya. Mu buzima bwawe birashoboka hakaba hari ibintu vyatumye utakaza ishusho ya Yesu. Nibishoboka. Hariyo birashoboka hakaba hari ibintu vyoba vyaraje mu buzima bwawe bigatuma utakaza ishusho ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe umva ko waratakaje ishusho ya Yesu, ukumva muri wewe timbega muri kano kanya umwami Yesu yoza no jana nawe, mbega Yesu ariko arandaba abona nkisa nawe. Haleluya, haleluya. Mu buzima bwawe ukumva ko hari ikintu wumva kiriko kirakurega muri kano kanya, wumva udafitani imigenderanire myiza na Yesu, wumva haraho watakaje ishusho ya Yesu, wumva haraho wivanze, wumva haraho wishushanije. Akana kanya keza turi imbere y'Imana kugira ngo Imana itubabarire, dusubire tugiranire imigenderanire nayo. Erega mwene data, kwinjira mu nzu y'Imana nabwo bisigura gukizwa. Kwinjira mu nzu y'Imana nabwo bisigura gusa na Yesu. Urashobora kuza kwinjira mu nzu y'Imana ariko hari utuntu tukikugoye. Utwo rero tukikugoye, utwo nitwo Imana ishaka guhindura mu buzima bwawe. Utwo nitwo Imana ishaka kugukiza kugira ngo use na Yesu, kugira ngo uhimbare Imana, kugira ngo Imana niyakubona ikwishimire, ivuge ngo nguriya uriya mwana wanje uwo nezerererwa. Haleluya,
haleluya. Mugira ngo Dawudi suko atakora ibyaha, Dawudi yarakora ibyaha, ariko Imana yaramuravye iravuga ngo nguriya uw'umutima nishimira. Kuko igihe cyose Dawudi yakora icaha yaramenya ko yakoze icaha, agaca bugufi akihana, haleluya, akabwira Imana ngo Mana naragucumuyeko mbabarira, haleluya, haleluya, haleluya. Imana iranezererwa n'umutima wihana, Imana iranezererwa n'umutima uciye bugufi, utahura ko wacumuye, utahura ko ari icaha wakoze, ukavuga ngo Mana iki carangoye, ariko ndakwizigiye nk'Imana y'imbabazi, ndaciye bugufi Mana mbabarira. Ariko imitima yacu yarakomantaye, tuza mu nzu y'Imana ibintu tukabigira akamenyere, ukavuga ngo ndinjira mu nzu y'Imana ndumuvugishwa, ndavugishwa n'Imana irazi ko mvugishwa, ariko hari icaha cubakiye umutima wawe wanse gusohora muri wewe, ukinjira mu nzu y'Imana ukavuga ngo ndumuvuga ubutumwa, ndavuga ubutumwa abantu bagakira, ndavuga ubutumwa abantu bagafashwa, ariko hari icaha cubakiye umutima wawe ico wanse kurekura, ukacinjirana mu nzu y'Imana. Satani yaraguhenze akubwira ngo nta na kimwe, ngo injira ntaco. Ariko bene data, mwibuke ijambo ry'Imana rivuga ngo habaye umuntu afise umurima atera uburo, ngo maze urwamfu ruraza, haleluya. Ijambo riratubwira ngo zireke zikurane, nihagera igihe cyo kugeza ngo bazofata urwamfu barushe ku ruhande, ururo nago bagwimbure, haleluya, haleluya. Umuririmbyi nawe araririmba aravuga ngo bareke bagende, haleluya, reka bagende ikivunga, ngo niyo bagera kuri Yorodani hazokwambuka intwari gusa. Mwene data, ntukabike icaha cawe uri mu nzu y'Imana, ahubwo ico kubera ciza nuko woca bugufi ukihana icaha cawe. Ico caha kirashobora kuba carakubereye blokaje mu buzima bwawe, bigatuma amasezerano y'Imana adashika ku buzima bwawe. Hari n'ico ukora waragifashe ukigira icaha nyene, urakigira ngo twibanire hamwe na mpamvu yaratakikubwira ngo ico ni icaha. Kubera iki? Waramaze kucakira muri wewe, usigara ukibona ko atari icaha. Bene data, nimba twaje mu nzu y'Imana, akana kanya ko kegereza imitima yacu ku Mana, kugira ngo tubwire Imana ngo Mana tubabarire, twaracumuye, haleluya. Umwaka ugiye guhera, turi mu kwezi kwa12. Mwene data, ntiwinjire mu kwezi kwa mbere muri 2025 ico caho kikibitse mu mutima wawe. Hari n'abandi babitse ivyaha mu mitima yabo, binjira mu nzu y'Imana bafise abantu banse kubabarira muri bo, iyo ico kino bakakigumana, akavuga ngo sinzopfa ndamubabariye, haleluya, haleluya. Mbega mwene data, Yesu yakubabariye ibingana gute? Mbega wogenda ukisuzuma muri wewe ukiyumvira ivyo Yesu yakubabariye bingana gute? Haleluya. Nimba yaravuze ngo umuntu ntiyo yagucumurako uzumubabarire 70 incuro 7 ku 70, ico ni garo kitanaharurika, haleluya. Yesu yashatse kutubwira ngo nta kintu na kimwe mudakwiye kubabarira, igihe cyose umuntu uzokwame umubabarira nubwo yoba yaragucumuye kwibingana gute. Ariko mwene data, hari umuntu kibitse mu mutima wawe wanse kubabarira, nta hantu na hamwe uzomugerana, haleluya, nta hantu na hamwe uzomugerana, nta hantu na hamwe uzogera uwo muntu utaramusohora mu mutima wawe. Kandi hari igihe uvuga ngo yarangiriye nabi, kandi ndafise rezo yo kumubiko yo kutamubabarira. Nta rezo nimufise yo kutababarira uwakugiriye nabi. Uwakugiriye nabi kuri umwana w'Imana, murekure mu mutima wawe kugira ngo ushugumane ishusho y'Imana. Ntabwo ushobora kugumana ishusho y'Imana hari umuntu wabitse mu mutima wawe, hari ibintu wabitse mu mutima wawe wananiwe no kurekura. Haleluya, haleluya, haleluya. Abandi nabo kubera yuko twakomeretse, ivyo bikomere twaragiye tubibika mu mitima yacu, birinjira muri twebwe, biratuboza imitima, haleluya. Imana ikabura hica, ukagenda uvuga ngo fisa amasezerano, ngo kandi amasezerano yanje ntasohoza. Arasohoza gute ico gikomere kikiri muri wewe? Nimba twaraje kuri Yesu, Yesu yomorora ibikomere, haleluya,
haleluya. Yesu yomorora ibikomere bene data. Ndashaka ngo uyu mugoroba twihane ibyaha byacu, nimba ari igikomere kizanire Yesu. Turi imbere y'Imana, turi imbere y'umwami w'abami, wa wundi yo kuyomorora ibikomere, wa wundi ababarira ibyaha. Ahubwo ababuze abazi imbere y'ubamubwira ati Yesu, nje imbere yawe n'umutima uciye bugufi, mbabarira naragucumuyeko. Haleluya, haleluya. Yesu, ndaje imbere yawe n'umutima uciye bugufi, ndazi ko ndi umunyabyaha, ubwanje ntabwo noshobora kwikiza. Iki kintu carananiye guheba, iki kintu carananiye kuvamo, ndagerageza bikanka. Mwene data, imbaraga zawe ntabwo zotuma uva mu byaha, ariko ico tumuva mu byaha no kumanika amaboko yawe ukabwira Yesu ngo Yesu, narananiwe. Haleluya. Yesu, narananiwe, aha naragerageje byaranse, ariko Yesu uyu mugoroba wowe ufise imbabazi nyinshi, wowe ugira neza, ntabara unkize, ntabara umbabarire, ntabara unkure mu iki kintu. Haleluya, haleluya. Biraryoshe gukorera Imana udafise umutima ukwagiriza mwene data, ariko igihe cyose uje gukorera Imana hari umutima ukwagiriza, Satani aguma akwereka nka nubwo uri kuravuga ubutumwa, nubwo uri kuravugishwa, nubwo uri kurasengera abagwayi, ariko umenye ko nawe hari akantu tuzinanyeko. Haleluya, haleluya. Mwene data, nivyo waba uri kurakora ucucika intege, kubera urabizi hari ivyo ubuzi, hari n'ivyo ubutazi. Ariko uyu mugoroba twagiriwe amahirwe yo kuba imbere y'Imana. Haleluya. Uyu mugoroba twagiriwe amahirwe atari y'abandi bagirirwa. Nimba turi imbere y'Imana, tumusukire Yesu vyose. Amen. Haleluya, haleluya. Bene data, jewe hari ikintu mu buzima bwanje cyari cyarananiye guheba. Jewe narifise ubu kiriko kiragabanuka, ndashima Imana. Nubwo kitarahera gose, ariko kiriko kiragabanuka. Narifise ukuntu mfise ishavu, nkagira ishavu ryinshi, hamwe numva n'imitsi yo ngaho menga igira iturike. Haleluya. Ndavuga ni iri shavu ntabwo ari shavu normal, ni ry'abadayimoni, kandi iri shavu ndumva ko rizongwaza. Amen. Haleluya, haleluya. Ariko hamwe no gusenga, hamwe no kwegera Imana, nkavyereka Imana, Imana igenda imbohora buhoro buhoro, buhoro buhoro. Haleluya. Dogre vyari biriko kiriya gihe, ubu ntabwo ariko biri. Amen. Ndumva ko hari aho nshobora kurimetriza, mwumva ko nshobora kwigarura, ariko ikindi gihe hoho sinigarura na gato, kandi rimfashe icanza ku munwa nico navuga. Amen. Haleluya. Na wewe urafise ikintu muri wewe cyakunaniye guheba. Haleluya. Ntukigire icawe, reka ugihereze Yesu. Ari ngaha kugira ngo adukize, ari ngaha kugira ngo atubohore, tubabidegembya. Ne muri Yesu ntiturabidegembya, turavuga ngo muri Yesu turidegembya, mugabo ugasanga muri wewe ntabwo widegembya. Haleluya, haleluya. None Yesu ntiyaduhaye kwidegembya, kubera iki muri wewe utari uwidegembya? Turashaka kuba bidegembya. Haleluya, haleluya. Rero ndakwinginga mwene data, muri uyu mugoroba, icyaha cyawe ntugisubirane inyuma, icyakunaniye ntugisubirane inyuma. Twagiriwe ubuntu, turi kumwe n'umwungere, ari ngaho kugira ngo adufashe, adusengere, atwingingira Imana kugira ngo Imana itubabarire ibyaha byacu, kugira ngo twinjire muri 2025 turi tumeze neza. Haleluya, haleluya. Twitandukanije, Imana yacu habwa icubahiro. Ndashaka rero mwene data, wewe wumva ko muri wewe hari ikintu kiri muri wewe cyakunaniye guheba, hari icyaha cyakunaniye guheba, cyangwa se ko woba warakomeretse bigatuma ufata ingingo itariyo. Bene data, murazi ko ibikomere bitera umuntu gufata ingingo, kandi iyo ngingo iyo uyifashe igirira n'ababandi. Amen, amen. Rero uyu mugoroba turashaka tuve ngaha tubohotse. Imana ishimwe. Ndashaka umuntu wese yumva rero muri we afise ikintu camunaniye guheba, afise icaha bitse muri we, duhaguruke kugira ngo umwungere wacu adusabire Imana, adusabire imbabazi ku Mana. Haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahabwa icubahiro. Reka twakire umushumba kugira ngo abandanye na programme. Tubasengera, kadusenge, wowe wumva ko hari icagutsinze, oya ntuhaguruke kubera ko mwene